Hesen bira, ti xeyr ameyî. Newzetê ma, ti se kenî? Durumê to weş o? Allah razî bo. Durum rind nîyo de ma vajî ki gere persê. Ti şinî, yoğun bakım biyo nêweşî ra ez persenî. Mêrdek pekî yew saet ra pey mireno, oncî vono ez weş a. Halbukî şîyaye o. Êro şî konca, to se kerd? Rehmet merdimê to. Ma êro yew xebata hol viraşt. Waxt ray ome, ayê ser yew deyîray tu weş bî. Ê, a derîya mi, ti vanê yanî weştê mileti şina? Zaf weş a. Tayê ma rê vaje. Aya deyîr zaf weş a. Înşallah, înşallah, înşallah. Bo heme çî zavay beno, di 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 çeher keno, wextê raya ancîyeno, to kena qirbanê yew ray, yew ray nîyo sew yew ray. Bo wextê raya ancîyeno, to kena qirbanê yew ray, yew ray nîyo sew yew ray. Hoy çekenê torba arda, eyro biya siba karda, bêvîni bo ez çi halda, to kena qirbanê yew ray, yew ray nîyo sew yew ray. Bêvîni bo ez çi halda, to kena qirbanê yew ray, yew ray nîyo sew yew ray.